Programiranje u Pythonu, ciklusi i naredba while. Zadatak je napisati program koji ispisuje da li je prirodni broj n veći od 1 prost. Broj je prost ako je deljiv samo sa 1 i samim sobom. Znači treba da za uneti broj ispišemo da li je prost ili nije. Ideja je znači da krenemo od 1 do tog broja i da mu brojimo koliko ima delilaca i koliko ima više od 2 delioca, znači da broj nije prost. Probat ćemo uneti broj. I postavit ćemo brojač na 0. I neka bude a, neka krene od 1 i while a manje ili jednako od broja n. Znači idemo sve do broja n. Znači idemo od 1 do n i brojimo delioce. Del, stavit ćemo broj delioca, neka bude. I šta radimo? Ako je n deljivo sa a, znači ako je procenat a jednako 0, znači komentar, ako je n deljivo sa a, šta radimo? Uvećavamo broj delilaca. Broj delilaca je jednako broj delilaca plus 1. I naravno a jednako a plus 1, idemo na sljedeći, provjeramo sljedeći delilac i na kraju kada završi imamo da ako je broj delilaca veći znači od 2, zašto 2? Pa znači jedinica i taj broj n, to su dva delioca i ako ima više od 2 znači da je deljiv sa još nekim brojem, znači ako je veći od 2, print broj nije prost. A u else, znači u drugom slučaju, print broj je prost. Pokrenemo. 3, broj je prost. 4, nije. 5 opet bi trebalo da jeste. Jeste. 7 jeste. Tako, hajdemo za 2. Prost. Ovdje smo znači mogli i da izmenimo tako da ne krećemo od 1 nego od 2 i da idemo do n manje 1, znači manje od n. I onda znači ne gledamo da li je deljiv sa 1 i sa samim sobom, pa onda ako je broj delilaca veći od 0. 5, 2, broj je prost. 3, broj je prost. 6, broj nije prost i tako dalje. 11, treba da je prost, jest. Ovo je znači ona varijanta sporija, znači ima i brža varijanta da ne provjeravamo znači sve od broja od 1 do tog broja, nego da provjeravamo samo do korena broja. Znači do kvadratnog korena, dovoljno je da provjerimo do kvadratnog korena. Zašto? Pa zato recimo za broj 20 dovoljno je da provjerimo do 4. Jer sljedeći njegov 4 puta 5, znači jedan je pre korena, a jedan je posle korena. Tako da nema ako nije imao pre korena delioca, neće imati ni posle kvadratnog korena, znači uopšte nijednog delioca. Ajde da probamo i da uradimo i tu varijantu. Znači šta ćemo raditi? Provjeravat ćemo sve dok je a puta a manje ili jednako od n. Znači sve dok je a na kvadrat manje ili jednako od n, znači za dvojku će da provjerava, nema ništa da provjeri, za trojku nema ništa i tako dalje, pa će broj delilaca ostati 0. I znači ako je broj delilaca veći od 0, ajde da probamo. Znači taj broj 2, broj je prost. Ste broj sljedeći, broj je prost. 4, broj nije prost. 5, prost i tako dalje. Imamo još neki veći broj, recimo 101, broj je prost. I još ovdje šta možemo da napravimo kao optimizaciju. Kada utvrdi da je broj deljiv sa nekim od delilaca, uvećao je broj delilaca i možemo odmah da prekinemo.
break. Sa break znači prekidamo prvi najbliži ciklus. Znači prekidamo odmah i znači čim nađe prvi delilac nema potrebe više da provjera. Znači za broj print, broj je prost, možemo ovdje ispisati i na kojem deliocu je prekinuo ako je našao delioc. Recimo 6 na dvojci. Ajmo recimo 100. I na dvojci odmah prekinuo pretraživanje. To bi znači bio ta optimizovana varijanta koja čim nađe prvog delioca prekida pretraživanje.